Felly, heddiw mi fyddwn ni'n edrych ar prosesau a thirffurfiau gwahanol o ran peryglon tectonig. Nawr, cwbl o gwestiynau o bosib gallwn ni holi a phethau i ystyried cyn ni edrych yn fanylach a mwy o fanylder ar y testun yma, yw wrth edrych just ar y llun yma sydd yn blaenau ni, yw beth yw'r prosesau i ganiatáu hyn digwydd, pa losfynydd yw hyn, a pa fath o arweddion sy'n cael eu ffurfio ar y mil plat. So cwestiynau diddorol, cwestiynau dwys, a gobeithio erbyn diwedd y sesiwn fyddwn yn gallu ateb pob un o'r cwestiynau yma ar yr sgrin. So os chi'n ansicr ar hyn o bryd, gobeithio, mawr obeithio ar diwedd y sesiwn byddwn ni'n gallu ateb rhain. Felly, nawn ni dechrau o'r ddechrau, a dyma wers roeddwn ni wedi dysgu i flwyddyn 9 heddiw. A ni dysgu bach yn wahanol yn ein ysgol ni, a ni'n sôn am rheinau'r gwahanol ddaear, so ni'n edrych ar y ddaear yn gyfan gwbl. A nes i dod mewn â eitem bach diddorol o blwyddyn 9, fi'n siŵr o'n nhw yn edrych meddwl bod fi bach yn od, a nes i ddod mewn â'r Scotch egg. A y reswm nes i dod mewn â'r Scotch egg, achos mae'r byd fel y Scotch egg, os hoffech chi. So mae ganddyn ni yr haen allanol, so y haenau ni'n edrych ar fan hyn. So yr haen allanol yma, sef y cramen. Nawr, mae'r cramen tua 6 i 10 km o drwch o dan y cefnforoedd, a tua 70 km o drwch o dan y cyfandiroedd. Okay? So, geiriau pwysig i ni'n gofio fan hyn yw cramen, sef yr haen allanol yma. Cefnforoedd yw oceans, iawn, y cefnforoedd, the oceans, y môr, a wedyn cyfandiroedd, sef ardal arwyneb fawr o dir, iawn, gwledydd, o bosib gwledydd gwahanol, enghraifft, Affrica, Asia, Ewrop. Okay? So, y cramen sydd i ddechrau, hwnna yw fel y briwsion, bara, tenau sydd o amgylch. Wedyn, o dan y cramen, mae ganddyn ni mantell. Nawr, dyma wybodaeth am y mantell. Felly, yn ymestyn tua 2,900 km o ddyfnder, gyda thymheredd o 5,000 gradd Celsius, so mae'n grasboeth yn fyna. Creigiau yn llawn haearn a magnesiwm, a dyma'r mantell. Wedyn, ni symud eto, so y fantell, hwn os hoffech chi yw'r cig ar ein Scotch egg. Wedyn, gyda ni ein craidd allanol, so dyma'r wybodaeth am y craidd allanol, so outer core yn Saesneg. Mae hwn yn rhannol doddedig ac yn cynnwys haearn a nickel, so dyma'r ardal yn fan hyn. Ond wedyn, a wedyn gallwch chi cymharu hwn wedyn i'r gwyn, yr wy tu fewn i'n Scotch egg ni, os hoffech chi. Okay? Rhannol doddedig. A wedyn, yn olaf, canolbwynt y ddaear yw y craidd mewnol. Mae hwn yn solid, iawn, hollol solid, a mae hwn fel yr melenwy, yr wy ei hun, o ran melyn. Mae hwn yn 6,371 km i ffwrdd o arwyneb y ddaear. So ni'n sôn am pellter enfawr iawn. A mae tymheredd tua 5,500 gradd Celsius. Nawr te, chi'n mwyn thebyg yn holi fan hyn, beth yw'r cysylltiad rhwng haenau'r ddaear a arweddion, y Thirffurfiau, ni'n gweld fel llosg mynyddoedd o bosib fel y cwestiwn nes i holi i ddechrau. Wel, mae ganddyn ni yr haenau gwahanol, a ar y mantell, ar y tir, mae ganddyn ni ymylon gwahanol. A mae'r byd ni fel jigsaw, iawn, gyda meintiau gwahanol, a mae siapau gwahanol, pob un plat, a ymylon i'r platau. A'r cyryntau darfidol, sef ocean currents, sydd ond dan, sydd yn y mantell, yw gres sydd yn codi yn y fantell. A hynny yw, y gres sy'n achosi i godi gan y cyryntau yn y mantell, mae hwn yn achosi wedyn i naill ai'r platiau, sydd ymylon, i wahanu, iawn, a mae hwnna'n achosi nhw i mynd oddi wrth ei gilydd, neu mae'n achosi nhw i symud tuag at ei gilydd. A byddwn ni'n mynd yn fanylach yn sôn amdano hwn mewn eiliad. Hynny yw, os maen nhw'n symud
i ffwrdd o'i gilydd, neu tuag at ei gilydd, neu yn ymyl ei gilydd, mae hwn yn mynd i creu arweddion, sef tydffurfiau gwahanol ar ymylon gwahanol. Ond hefyd byddwn ni'n dysgu amdano rhai o arweddion sydd yn cael eu creu nid ar yr ymylon ni'n gweld yn fyny ar hyd y platiau gwahanol. Iawn te, felly wedys i amdano currentau darfidol, convection currents, dyma ni yn fan hyn, yn cael ei arddangos ar y diagram i weld fan hyn. So, o gres yna sy'n codi yn y fantell. Os o'n i'n gwybod fan hyn, mae'r mantell yn boeth iawn. Esboniad am symudiad platiau'n drwm iawn. Grym disgyrchiant ar platiau yn tynnu nhw ar wahân. So hwn nawr yw'r tyniad slab. Hynny yw y platiau'n symud. Iawn, ni wedi sôn am yr currentau darfidol, ond nawr ni'n sôn am y tyniad slab. Maen nhw'n cael eu tynnu. So, disgyrchiant, so gravity, ar y platiau yn tynnu nhw ar wahân. Magma'n codi o dan y plat adeiladol, fel enghraifft fan hyn, so ni'n gweld hwn fel plat adeiladol. Byddwn ni'n trafod hwn yn bach mwy o fanylder mewn eiliad, ond hynny yw plat adeiladol yw platiau sy'n symud oddi wrth ei gilydd, iawn? Sydd yn gwahanu. So, mae magma'n codi o dan y plat adeiladol, so magma yw yr hylif sydd o dan y ddaear, yn gwresogi'r creigiau gramen ac yn gorfodi y platiau plygu lan. Okay? A dyma ni'n gweld fan hyn, yn gorfodi y platiau a'r currentau darfidol yn symud popeth, a ni'n gweld y proses tyniad slab yna. Cofiwch, o dan fan hyn nawr, yn y mantell, magma yw hyn, nid lafa. Okay? Lafa yw be ni'n gweld ar wyneb y ddaear wedyn. Okay? Iawn te, so mae hwnna'n jyst un enghraifft. Y cramen wedyn, okay? Sôn amdano'r cramen. So, ar y cramen, mae yn amlwg platiau neu ymylon yn symud wrth ei gilydd, neu symud tuag at ei gilydd. Nawr, ar y cramen mae ganddyn ni cramen cyfandirol, a wedys i, os falle i chi geisio cofio, neu mynd dros eto, so cyfandirol yw y continents, so y tir, a chefnforol, sef the oceans, y môr, iawn? Fel ni'n gallu gweld yn y diagram fan hyn, y dau wahanol math o gramen, okay? Crust. So, cramen gefnforol yn debygol o fod yn llai trwchus, ond yn dwysach. So, dyma y ran fan hyn. So, mae'n llai trwchus, iawn, erbydd gantaw y cefnfor yw dŵr. Mae'n llai trwchus, ond yn dwysach, so heavier. A wedyn creigiau newydd yn cynhyrchu lafa hylifol oherwydd cyfansoddiad y graig. Nawr, lafa cramen cefnforol yn hylifol iawn fi wedi rhoi, so mae'n bwysig iawn. So, lafa, so pan bydd yn amlwg rhyw fath o echdoriad wedi digwydd, a mae lafa wedi dod ar wyneb, neu o dan y ddaear, wedi codi o'r platiau yn hylifol iawn. Mae nwyon yn dianc yn hawdd. Mae lafa cramen cyfandirol, so yn fan hyn iawn ar y cyfandir, yn drwchus iawn. Ac nid yw nwyon yn dianc yn rwydd. A mae hwn yn achosi echdoriadau ffrwydrol, okay? So, eitha violent o ran ei eruption, so echdoriadau ffrwydrol yn digwydd ar yr gyfandiroedd, iawn? Neu'r cramen cyfandirol, dys fi dweud. OK, mae ganddyn ni platiau gwahanol. So fel gwelson ni, fel wyddwch, ar yr ymylon a symudiadau platiau, mae ganddyn ni platiau gwahanol yn fan hyn. Ni'n gallu gweld platiau sydd yn symud oddi wrth ei gilydd, so i ffwrdd ei gilydd, platiau sydd yn symud tuag at ei gilydd, a platiau sydd yn mynd yn ymyl ei gilydd, iawn? So mae rhyw fath o gwrthdaro yn cael ei ddigwydd. Nawr te, ni angen bod yn gyfarwydd gyda'r tri math yma o ymylon platiau. Un ohonyn nhw yw adeiladol, iawn, a fe welson ni hwnna adeiladol yn fan hyn, iawn. Ymddeiriadau, a wedyn distriwiol, iawn, neu cyd-gyfeiriol, a newn ni mynd yn hwn yn fwy aml, ond bod chi'n ymwybodol bod na tri fath penodol fan hyn. Ac yna ceidwadol. Okay? So platiau sydd yn symud oddi wrth ei gilydd, adeiladol, distriwiol, symud tuag at ei gilydd, maen nhw'n dinistrio os hoffech chi, a wedyn ceidwadol, maen nhw'n symud yn erbyn, neu wrth ymyl ei gilydd. Okay?
Reit te. Dyma rai enghreifftiau o ymylon adeiladol. So ni'n gweld yr plat Indio, Australia a'r plat Antarctica yn fan hyn. Maen nhw'n symud oddi wrth ei gilydd. Eto, ni'n gweld enghraifft yn fan hyn, plat y gogledd America a'r plat Eurasia. Maen nhw'n symud oddi wrth ei gilydd, a mi fyddwn ni'n edrych ar gwlad y ia maneuliad a pha mor bwysig yw gwlad y ia o ran ymylon, y prosesau sydd yn digwydd yno, a'r arweddion, tirffurfiau sy'n cael eu creu. Felly, o fewn yr proses adeiladol, o ymyl adeiladol, mae ganddyn ni 2 blat cefnforol. Hynny yw, 2 blat sydd wedi cael eu gwneud mas o gefnfor ar ben. Yn symud oddi wrth ei gilydd. Nawr te, maen nhw'n ffurfio tirffurf, enghraifft, cefnen canol cefnfor Iwerydd. Iawn, os hoffech chi. Nawr, Mid-Atlantic Ridge yw hyn, iawn, a fi wedi arddangos llun i chi yn fan hyn, iawn. Hwn yw un ar wyneb, yn amlwg ddim wedi cael ei cysgodi gan y môr, ond ei dangos chi llun arall i ddod, iawn, a mae hwn yn wlad y ia. So dyna pam mae'r gwlad ia mor bwysig a'r ffin, sef y plat gogledd America a'r plat Eurasia mor bwysig. Nawr, dyma ni, ymlediad gwely'r môr a ffurfio cefnen. So mae'r cefnen fan hyn, cefnforol, a hefyd mae ganddyn ni llosg fynyddoedd tanforol. A mae gwyddonwyr yn tybio taw proses tyniad slab a'r cyryntau darfidol sydd wedi achosi yr arwedd yma i gael ei greu. Iawn te. Felly, plat gogledd America gyda ni fan hyn, plat Eurasia, magma yn codi yn y mantell, a mae ganddyn ni cyryntau darfidol. Hynny yw, mae'n achosi i'r gwres i godi, i achosi y magma yma i gyrraedd yr arwyneb. So, mae 2 fel wedys i, cramen cyfnforol, yn amlwg cefnforol y ddoi ochr, a wedyn cyfandir ni'n gweld yn rhyw pellter, iawn. O bosib beth sy'n cael ei creu fan hyn yw llosg fynyddoedd tanforol, so undersea volcanoes. Ond fel o'n i wedi sôn, y cefnforol, Mid-Atlantic Ridge yma sy'n cael ei creu wrth i'r platiau cael ei tynnu oddi wrth ei gilydd. Bach mwy o fanylder i ni fan hyn. So arwedd ymyl adeiladol, sef y cefnen canol yr Iwerydd. A mae diagram bach well dy fi yn fan hyn. O bosib, fydd rhaid i chi tynnu diagram megis yr un sydd ar y sgrin ar hyn o bryd, wrth i yr papur arholiad falle gofyn chi esbonio neu disgrifio beth sydd yn digwydd ar ymyl adeiladol, neu beth sy'n cael ei greu, pa tirffurf neu arwedd sy'n cael ei greu ar ymyl adeiladol. Felly, byddwch chi yn amlwg yn sôn am y cefnen canol yr Iwerydd, fel enghraifft. Iawn? A fi wedi nodi yn fan hyn, y prosesau sy'n arwain honni i ddigwydd. Yn amlwg, gallwch chi hefyd defnyddio'r wybodaeth oedd yn yr diagram blaenorol, ond yn fan hyn mae'n gweud, o dan wyneb y ddaear, mae magma'n codi yn oeri ac yn llenwi'r blwch rhwng y platiau gan greu cramen newydd. Hynny yw beth ni'n gweld yn fan hyn. Symudiad cyson y platiau, so mae'r platiau yn symud yn gyson, oddi wrth ei gilydd, yn arwain at greu cefnforol a llosg fynyddoedd tanforol yn mynd i cael ei greu yn y blwch, os hoffech chi. Mae'r egni'n cael ei ryddhau ar ffyrdd daeargrynfeydd, earthquakes, wrth i'r plat Eurasia symud yn bellach oddi wrth blatiau gogledd a de America. Ffawtiau mawr ar hyd y cefnen oherwydd nid yw'r platiau'n symud i ffwrdd o'i gilydd yn gyson. So dyw'r platiau yma ddim yn symud ar yr un pryd. So mae ffawtiau, sef faults, holltau mawr yma, so splits yn y graig rhwng yr 2 blat, yn cael ei greu. Nawr, ni wedi dysgu am 2 blat cefnforol, sy'n achosi cefnen canol cefnfor Iwerydd i greu. Ond enghraifft arall o beth sy'n arwedd sy'n cael ei greu ar ymyl plat, so proses ymyl yr adeiladol, sef 2 blat cyfandirol
yn symud oddi wrth ei gilydd. Okay? Hynny yw, ni wedi sôn am y cyfandiroedd yn hyn. Okay? So ni'n gwybod yn barod bod y cramen gefnforol yn llai trwchus ond yn dwysach. Ond yn wahanol fan hyn, ni'n gweld fan hyn, lafa cramen gyfandirol yn drwchus ac nid yn nwyon yn dianc yn rwydd ac yn achosi echdoriadau ffrwydro. Okay? So mae echdoriadau ffrwydro yn gallu achosi pan mae ganddyn ni 2 blat cyfandirol. A beth sy'n cael ei creu fan hyn yw dyffryn hollt. Okay? So enghraifft o'r plat Gogledd America, so yr un plat ni wedi trafod o blaen, a plat Ewrasia yn symud oddi wrth ei gilydd. Iawn te, a mae un enghraifft yn hyn o bosib eto, bydd rhaid i chi i dynnu llun o'r diagram. Gwelwch chi bod eto gwlad ian a sydd yw'r achos yn fan hyn. 2 blat cyfandirol yn symud wrth ei gilydd. O bosib bydd rhaid i chi nodi hefyd y broses a disgrifennu esbonio sut mae 2 blat cyfandirol a pa arwedd sy'n cael ei greu ar 2 blat cyfandirol. Bydd hwnna o bosib yn gwestiwn. Felly, 2 cramen plat gyfandirol yn symud i ffwrdd o'i gilydd. Mae hwnna'n dechreuad rili dda. Mae hwnna'n dangos i'r arholwr. Chi'n gwybod taw yn enghraifft ymyl adeiladol, chi'n gwybod taw 2 gramen cyfandirol sy'n symud oddi wrth ei gilydd. Rhif 2 wedyn, dros amser mae hollt enfawr, achos atgoffa ein hun beth yw holl, iawn, yw split. Iawn, rhyw split yn y graig. So, dros amser mae holl enfawr yn agor ar arwyneb y ddaear. So, wrth i'r platiau symud oddi wrth ei gilydd, wel, mae'n mynd i fod rhyw gwagle ar y cyfandir, sef yr hollt yma. Wrth ledu, so widen, mae tir yng nghanol yr hollt yn suddo i ffurfio dyffryn hollt. Hynny yw, mae'n mynd i suddo i lawr, iawn, i ffurfio dyffryn hollt yma, okay? Gydag ochrau serth pob ochr iddo, a ni'n gweld yr ochrau serth, yw weld yma rhyw fath o fali os hoffech chi, rhyw cwm enfawr dyffryn. Mae llosgfynyddoedd tarian yn ffurfio ar ochrau dyffryn hollt, a byddwn ni'n sôn amdano beth yw llosgfynydd tarian i'w ddod, pa arwedd yw hynny. Lle mae'r craciau yn y gramen yn galluogi magma sy'n agos iawn at wyneb y ddaear i godi. Okay. Nawr te, mae ganddyn ni ymylon gwahanol nawr. Okay, so ni wedi sôn am ymylon adeiladol sy'n yn symud oddi wrth ei gilydd. Nawr ni am siarad am ymylon distriwiol. Okay? Neu ymylon dinistriol, mae'n cael ei galw, ond mae cybac yn hoffi ymylon distriwiol. So, a be ni angen cofio am hwn yw yr dinistyr yma. Iawn? Maen nhw'n symud tuag at ei gilydd yn creu rhyw fath o wrthdaro. Okay? A fel chi'n gallu gweld, fi wedi rhoi cymryd seithau yn fan hyn, so ni'n gallu gweld pa fath o platiau, sef y plat yn Osaka a'r plat de America. Just fel enghreifftiau i chi yn fyna. Felly, dyma 2 blat cyfandirol. Okay? So, eto, ni'n mynd i sôn am 2 blat, wel, ni'n mynd i sôn am plat cyfandirol a cefnforol, a platiau 2 blat cyfandirol. Felly, beth ni'n gweld ar 2 blat cyfandirol? Wel, beth ni'n gweld fan hyn yw platiau'n symud tuag at ei gilydd. Okay? Ni'n gweld hwnna'n fan hyn. A os maen nhw'n gofyn i chi, cybac yn gofyn i chi, i ddisgrifio arwedd sy'n cael ei greu ar esboniwch arwedd sy'n cael ei greu ar ymyl plat distriwiol, gallwch chi sôn am hyn. Okay? So, platiau'n symud tuag at ei gilydd tro hyn. Okay? Maen nhw'n symud tuag at ei gilydd. Maen nhw wrthdaro. Dydy'r platiau methu suddo, felly yn bwrw mewn i'w gilydd. Okay? Maen nhw methu suddo, maen nhw'n mynd syth yn erbyn ei gilydd. Okay? Felly, mae gwasgedd, pressure, yn achosi'r platiau i blygu. Tuedd o blygu lan. Mae'r creigiau'n cael ei gwthio lan i greu mynyddoedd. A ni'n galw rhain yn mynyddoedd plyg o bosib, okay? Fold mountains. A ni'n gweld y mynyddoedd plyg yma enghraifft y Himalayas. Iawn? A Mount Everest. Iawn? Mynydd Everest. So creigiau yn cael ei gwthio lan i greu mynyddoedd. Symudiad hefyd yn gallu achosi daear grynfeydd cryf iawn. Ond does dim gweithgaredd volcanig yn digwydd pan mae'r 2 blat cyfandirol yn symud tuag at ei gilydd.
Hynny yw, yr unig arwedd mae'n mynd i creu yw mynyddoedd. Ond cofiwch, mae diagram feidd yn gallu cael ei achosi yn fan hyn. Yn amlwg diagram y man ar ddangos beth sy'n digwydd wrth i'r mantell twymo. OK, yn wahanol. Nawr, mae hwn yn un bwysig iawn, a mae hwn wedi cael ei codi sawl gwaith o fewn y sefyllfa arholiad, sef plat cefnforol, okay, so oceanic, a plat cyfandirol yn symud tuag at ei gilydd. A dyma beth sy'n cael ei creu. So mae dau blat yn symud tuag at ei gilydd, hwnna'n un. Okay? So os ni'n sôn amdano hwn yma'n arholiad, mae dau blat yn symud tuag at ei gilydd. Mae plat cefnforol yn fwy dwys. Wedys i hwnna i ddechrau, okay? So, sef y plat Nazaka yn fan hyn, ni'n gallu gweld. Mae plat Nazaka yma yn dwys iawn, mae'n drwm. A felly, mae fe'n mynd o dan y plat cyfandirol. Mae'n suddo o dan y plat cyfandirol. Okay? So, cyfandirol, dydy e ddim mor ddwys a beth mae'r plat cefnforol. Mae hwnna yn mynd i, maen nhw'n wrth daro, ond mae'r plat cefnforol yn suddo o dan y plat cyfandirol. A dyma pryd mae'r ffos gefnforol, sef oceanic trench yn cael ei ffurfio. Ni'n gallu gweld hwn yn y diagram yn fyna. Er enghraifft, yr ffos gefnforol gallwn ni gweld yn Chile a Peru. Iawn? Mae hwn yn ei hun yn achosi ffrithiant, friction, a gall achosi diagrynfeydd. So, yn debyg iawn i'r dau blat cyfandirol sydd yn symud tuag at ei gilydd i greu mynyddoedd, ni'n gweld diagrynfeydd yn cael ei achosi. Yma ni'n gweld eto diagrynfeydd yn cael ei achosi wrth i'r plat Nazaka er enghraifft a'r plat De America symud tuag at ei gilydd. O ganlyniad i'w res yn y fantell, okay, sef yn fan hyn, mae'r plat cefnforol yn toddi i greu magma. Okay? So, yr plat yn fan hyn, plat Nazaka, yn mynd i toddi wrth iddo fe suddo lawr. A wrth iddo fe toddi a chwrdd ar mantell, maent yn achosi greu magma. Wrth i'r gwasgedd, pressure, yn y fantell cynyddu, cofiwch nôl nawr at beth sy'n digwydd yn y mantell currentau darfidol ac ati, mae'r magma yn codi trwy'r llosfynydd. Ceir echdoriad llosfynydd. A ni'n gallu gweld y llosfynydd yma, iawn, a wedyn lafa byddwn ni'n gweld ar arwyneb, nid magma. So, magma sydd yn y mantell, a magma yn codi. A mae y magma sy'n codi yma yn gallu ffurfio llosgfynyddoedd, iawn. A enghraifft yn yw mynyddoedd plyg yr Andes, iawn. Y cadwyn, so y chain o fynyddoedd plyg a llosfynyddoedd byddwn ni'n gweld. Okay? So, bosib, beth ni angen cofio amdano hyn yw yr ymyl distriwiol, ganddo ni plat cefnforol a plat cefndirol, a beth gallwn ni gweld o ran arweddion yw ffos gefnforol, a gallwn ni gweld mynyddoedd plyg neu llosgfynyddoedd yn cael ei creu. Okay? Felly, amser i chi ymarfer, cwestiwn sydd wedi cael ei codi o blaen, sef esboniwch pan mae ffosydd cefnforol yn cael ei ffurfio lle mae dau blat yn gwrthdaro. Okay? Hynny yw symud tuag at ei gilydd. Gallwch defnyddio diagram eich helpu. Nawr te, wi'n mynd i o bosib jyst esbonio beth yn union sydd rhaid i chi, beth yw'r disgwyliadau o ran y cwestiwn, a wen i chi, os chi'n gwylio fe ar recordiad, neu os chi o bosib moyn trialu fe wedyn, os chi'n gwylio hwn yn fyw, byddwch chi'n gallu ysgrifennu rhywbeth yn mynd i prawf a mynd ati i ateb y cwestiwn yma. Felly, esboniwch. Right, esbonio sydd angen i wneud fan hyn. Os ti'n gweld cwestiwn esbonio, nes i wneud hwn ar sesiwn diwethaf, sesiwn 1, a mynd trwy sgiliau a dull arholiad yn fwy manwl, os chi'n mynd nôl i wylio yr fideo yna. Esboniwch pa mae ffosydd cefnforol. So, esbonio ni'n wneud fan hyn. Okay? Nid yr A2 sydd cymhwys y gwybodaeth. Ni'n dweud popeth ni'n gwybod a popeth ni'n cofio a rhoi e i'r arholwr. Okay? O ran sut mae ffosydd cefnforol, hwnna yw'r arwedd fan hyn, yn cael ei greu. Maen nhw wedi rhoi bach mwy o wybodaeth, maen nhw wedi bod yn eitha hael, fi'n credu yn fy marn ni, o ran y wybodaeth maen nhw wedi rhoi iddyn ni, sydd dau blat yn gwrthdaro. Felly,
Os maen nhw'n dweud hefyd, gallwch ddefnyddio diagram i helpu eich ateb chi. Eto, os mae hwnna y cwestiwn ar o ran thema 3, sef yr thema chi'n gwylio nawr a byddwch chi'n ateb yn yr arholiad, neu o ran thema 1, sef arfordiroedd ac afonydd, byddwn ni'n argymell yn gryf defnyddio diagram. Iawn, gallwch chi mwy na thebyg cael 1 neu 2 o farciau gyda'r diagram ar ben ei hun, wedi labelu ac yn gywir yn amlwg. Iawn, so fi'n credu bod e'n cyfle ei raidd i chi ceisio cael mwy o farciau, yn wedig os chi'n cofio beth sydd yn digwydd. Okay? Ond yn bwysig fan hyn yw bod ni'n labelu hefyd. Iawn te, so os chi'n moyn rhoi cynnig arni, y ffosydd cefnforol, meddwl nawr am pa ymyl plat ydy hyn, a wedyn mynd amdani i gweud sut mae ffos cefnforol yn cael ei ffurfio. OK te, i'r pobl sy'n wylio hwn yn fyw, fi'n mynd i symud ymlaen i ddweud sut byddwch chi gallu cael 4 marc yn yr achlysur hon. Felly, fel wedes i, A1 yw hyn, so ni'n dangos gwybodaeth i'r arholwr, popeth ni'n gwybod ar y testyn yma. Does dim angen y diagram mor fanwl a sydd wedi cael ei ddangos yn fan hyn, ond diagram weddol syml yn arddangos yr hyn chi'n gweld ar y sgrin yn ogystal â labelu o bosib y plat Nazaka a plat Daearyddiaeth, achos mae enghreifftiau yn fan'na ydych chi'n mynd i galluogi chi i gael yr bandiau uwch. A beth sy'n bwysig yn fan hyn yw bod ni'n gweld y platau yn gwrthdaro a bod ni'n gweld y ffos gefnforol. So, o bosib os chi wedi labelu hwnna, gwych. O ran eich disgrifiad, eich esboniad o sut mae'n cael ei ffurfio, dyma beth yn union mae Cybac yn chwilio amdano, mwyn i chi cyrraedd y band 2, sef y 3-4 marc, a dyma beth dylse pawb yn eliat ar y papur. Felly, mae ffosydd cefnforol yn cael ei ffurfio pan fydd y gramen gefnforol yn plygu i lawr drwy broses tansigno. So, proses tansigno yw y plat Nazaka, er enghraifft, so i wella beth mae Cybac wedi rhoi, achos dyw Cybac ddim wedi rhoi popeth yn fyna, i wella falle a rhoi bach o fanylder i be maen nhw'n dweud fan hyn, ydy ffosydd yn cael ei greu pan mae'r cramen gefnforol, er enghraifft y plat Nazaka, yn fwy dwys na'r plat Daearyddiaeth, y plat cyfandirol. Byddwn ni'n o bosib rhoi 1 neu 2 o marcau i chi am hwnna. Mae'n llithro yn ôl i'r fantell ar ymylon distriwiol. A byddwn ni'n disgwyl i chi dweud bod hyn yn cael ei greu ar ymyl distriwiol mwyn cael marc neu ymyl dinistriol. Y plat mwyaf dwys yn un sy'n suddo o dan y plat ysgafnaf, sef y plat Nazaka, er enghraifft. Caiff dyfnder y ffos ei gynrychioli gan ymyl arweiniol y plat sy'n parhau. Okay? A ni'n gallu ymgweld hwn ar ein diagram yn fan hyn. Okay? Os byddwch chi wedi ateb rhywbeth fel yna yn rhoi enghreifftiau, rhoi y diagram hefyd, yn amlwg, does dim reswm bydd y Cybac ddim yn rhoi 4 marc i chi. OK te, adolygu hanner amser, so o ran y prosesau ni wedi sôn amdano heddiw, fi moyn i chi ceisio cofio pa fath o ymylon rydym wedi trafod. Felly, yr un cyntaf, fi wedi gosod diagram a disgrifiad, sef 2 blat yn symud i ffwrdd o'i gilydd. Er enghraifft, platiau Gogledd America ac Ewrasia i ffurfio y cefnen canol i'r Iwerydd. Pa fath o ymyl plat yw hyn? Felly, adeiladol neu dargyfeiriol mae'n cael ei galw hefyd, okay? Ond adeiladol gallwn ni cofio. Okay? Sef, maen nhw'n symud i ffwrdd o'i gilydd. OK, yr un nesaf, wedi ateb cwestiwn ar hyn, so dylse pawb cofio beth yw enw yr ymyl plat. Yma plat cefnforol yn cael ei wthio o dan plat cyfandirol. Er enghraifft, y plat Nazaka a plat Daearyddiaeth i ffurfio'r andir er enghraifft. A beth ydy pawb yn meddwl? Felly, plat dinistriol, neu cydgyfeiriol mae hefyd yn cael ei galw, okay? Neu distriwiol. Okay? Dinistriol, distriwiol, cydgyfeiriol, yr un peth yw mae'r creu rhyw fath o dinister.
Iawn, maen nhw'n symud tuag at ei gilydd, mae rhyw fath o wrthdaro yn digwydd i ffurfio ffos, cefnforol, a llosgfynyddoedd a mynyddoedd clig. Oce, ac yn olaf wedyn, mae ganddyn ni dau blat cyfandirol yn symud tuag at ei gilydd. Enghraifft, platiau Indio, Australia ac Eurasia i greu Himalayas. Okay? A ni'n gweld degrynfeydd yn digwydd fan hyn. Beth ni'n galw hyn? Ie, wir. Cyd-gyfeiriol ni'n galw hyn, neu gwerth platiau sydd yn wrthdaro. Okay? Gobeithio bod hynny yn gwneud synwyr o ran y prosesau. Ni'n mynd i symud ymlaen nawr i edrych ar arweddion sy'n cael eu creu. Nawr te, un arwedd sy'n cael ei creu, tirwedd volcanig. Nawr, wedys i o blaen, pan o'n i'n edrych ar yr ymylon i gyd, a os fi yn mynd yn ôl nawr at, dyma ni, yr ymylon gwahanol, gallu ni'n gweld y byd fel jigsaw os hoffech chi, a ni'n gallu gweld bod mwyafrif o arweddion, neu rhyw fath o digwyddiad o ran peryglon sydd yn digwydd ar ymyl y platiau. Nallai platiau adeiladol, distriwiol, ceidwadol, neu platiau sy'n wrthdaro. Ond, mae yna un eithriad ar gyfer hyn, sef, hwn, mannau poeth. Iawn, enghraifft, Manalua, Hawaii. Okay? A chi angen cofio hyn. Felly, ambell lleoliad ar y gram yn y ddaear yn arbennig o actif. Mae mannau poeth volcanig yw enw ar lleoliadau hyn. Y gred yw bod mannau poeth yn ymddangos lle mae ffrydiadau o fagma tan baid yn codi drwy'r fantell. So, yr magma sydd yn ceisio codi yn rhywle, rhyw fath o bwlch yn yr fantell. Mae'r ffrwd yn dod o hyd i wendid, rhyw fath o gwendid na yn y gramen, ac yn torri drwyddi i greu gweithgaredd volcanig. So rhyw fath o hollt, neu rhyw fath o gwendid sydd yn symud trwy'r gramen ac yn dod i'r arwyneb. A mannau poeth ni'n galw hyn. Okay. Bach mwy o fanylder, mae mannau poeth volcanig yn ardal yn y fantell, lle mae'r gres yn codi ohoni, fel ffrwd thermol o le, a fi dangos fel fan hyn, le mae'n gweud hotspot, a ni'n gweld yn fan hyn. O le yn ddwfn islawr gramen. Magma'n codi drwy holltau, okay? Maen nhw'n bwysig iawn, holltau yw split yn y gramen, ac yn echdori i ffurfio llosgfynyddoedd. Wrth i'r pla tectonig symud dros y man poeth sefydlog, mae'r llosgfynyddoedd yn cael ei symud i ffwrdd ar rafft, ac mae rhai newydd yn cael ei ffurfio, so mae rhyw fath o cadwyn yn mynd i ffurfio gyda ni. Mae hwn yn achosi cadwynau o losgfynyddoedd i ffurfio, oherwydd y symud yma ni'n gweld. Mewn llinell gyda llosgfynydd hyn. So, bydd y cadwyni o losgfynyddoedd i gyd o fewn yr un llinell o'r man poeth yma. Yn mynd yn fyd ac yna'n farw wrth iddynt symud i ffwrdd o'r man poeth. So bydden nhw'n marw cyn bo hir a jyst yn troi mewn i rhyw fath o cadwyn o ynys gwahanol o bosib. Oce te, arweddion tirweddau volcanig graddfa fwy, okay? Ar y llun cyntaf nes i gosod i chi o llun o losgfynydd, a un enghraifft yw llosgfynydd tarian, ond nid y llun nes i ddangos i chi digwydd bod, okay? So dyma llosgfynydd tarian. Beth ni angen gwybod amdano llosgfynydd tarian? So shield volcano. A dyma llun ohona shield volcano. Y magma basaltig helifol gyda ni yn fan hyn. Mae'n cael ei greu ar ffinau platiau adeiladol. Okay? Y mannau poeth. Enghraifft, ni newydd edrych ar mannau poeth, Manalua, Hawaii. Mae lafa gludedd isel gyda ni. Mae swm isel o nwyon, achos ni'n gwybod taw yn amlwg y platiau cyfandirol sydd gyda ni yn fan hyn. Iawn, so does dim llawer o nwyon yn cael ei ryddhau. Lafa poeth yn rydedog. Mae'r siap yn wastad. Chi'n gallu gweld hwnna ar llun fyna. Mae'r siap yn wastad iawn, a mae'r diameter yn llydan iawn. It's very wide. Mae'r llethrau, so llethrau hynny yw ochrau ar y llosgfynydd yn raddol, tua 5 i 10 gradd. A mae cwpl o enghreifftiau yn fan hyn. A chi angen cofio enghreifftiau ar gyfer ateb posib gewch chi o gymharu neu esbonio llosgfynyddoedd tarian neu llosgfynydd arall byddwn ni'n trafod mewn eiliad. Okay? So gwlad ia, mae gen ni enghraifft fyna, Manalua yn Hawaii a Erta Ale yn Ethiopia. Manalua yw llosgfynydd mwyaf y byd. Mae gopa, a Manalua hefyd,
yn llosgfynydd sydd ddim hyd yn oed ar ymyl plat. Mae'n eitha diddorol yw hwnna, so mae hwnna'n dod mewn i'r eto sôn am mannau paith. Mae gopa 9,170 metr uwchben gwely'r môr ac yn troed y llosgfynydd o un pen i'r llall y mesur 125 km. Hynny yw, mae'n llydan iawn. Reit te, arweddion tirweddau volcanig groddfa fwy. Eto, mae ganddyn ni stratolosgfynydd. Hon yw yr llosgfynydd nes i arddangos i chi ar y sleidiau cyntaf pan ni'n gofyn holi cwestiynau gwahanol. Mae hwn yn wahanol iawn i'r llosgfynydd tarian. Llosgfynydd mawr yw hyn, siap côn, fel ni'n gallu gweld fan hyn, so mae'n wahanol iawn, dwi ddim yn wastad. A mae ochrau sedd iawn gyda ni fan hyn. Mae haenau o lidw a lafa, o bosib ar ochrau, a yn fan hyn byddwn ni'n gweld hwn wedi cael ei greu ar ffynau platau distriwiol, sef dinistriol hefyd. Mae llawer o nwy yn y magma, gludedd uchel gan y lafa, byddwn ni'n gweld echdoriadau ffrwydrol. A mae'r peryglon yn cysylltiedig ag echdoriadau llosgfynydd. Fel hyn yw laha, sydd llif o fwd, tirlithiadau yn gallu cael eu greu, a fwy cyffredin, llifau pyroclastig, sef boulders enfawr, so creigiau enfawr sydd yn symud wrth i echdoriad volcanig llosgfynydd digwydd. Enghreifftiau yw mynydd Fiji yn Japan, bryniau Soffair yn Ynys Montserrat, mynydd St Helens yn yr Eidolaethau America, Vesuvius yn yr Eidal, a mynydd Merapi yn Indonesia. Okay? Un arall, arwedd fawr, yw callorau, a ni'n gallu gweld enghraifft o gallorau yn fan hyn, a mae hwn un enghraifft prydferth iawn o Yellowstone yn Unol Daleithiau America. Iawn, beth ni angen gwybod amdano callorau? So ni'n gweld ffurfiant callorau yn fan hyn. So echdoriadau nerthol, mae cymaint o lafa a lludw yn cael ei seithi allan nes bod y siambr magma yn cyflenwi llosgfynydd wag, fel ni'n gallu gweld yn fan hyn. Yr echdoriad nerthol, lafa a lludw yn symud, seithi allan y siambr. Dyma'r siambr yn fan hyn. Iawn. Mae rhan uchaf y llosgfynydd yn dymchwel, iawn, fel ni'n gallu gweld yn rhai llun, i'r gofod gwag oddi tanu, gan greu pant crwn sy'n fwy nag agorfa volcanig arferol, sef yr llun o laf. Ni'n gallu gweld bod popeth wedi symud, hynny yw o'r agorfa the opening. Mae maint callorau'n amrywio'n fawr, so ni'n gallu gweld, mae hwn yn edrych yn tueddol o fawr, yn amlwg does dim graddfa fan hyn. Mae'r callor ar Ynys Faial yn Portugal yn 2 km o un ochr i'r llall, ac mae ganddo dyfnder o 400 metr. Cafodd callor Yellowstone, fel ni'n gallu gweld yn y sgrin, ar y llun fan hyn, Ngogledd America, ei ffurfio gan echdoriad llawer mwy ffrwydrol. Ac o ganlyniad, mae'n llawer fwy o lawer yn mesur 55 km wrth 72 km o un ochr i'r llall. Felly, cwestiwn arholiad, a fi moyn chi gwasgu saib fan hyn i greu rhyw fath o meini llwyddiant, a wedyn, o bosib, mae cwestiwn fel hyn heb dod lan eto o blaen. Cymharwch ac esboniwch nodweddion stratolosgfynydd a llosgfynydd tarian. Nawr, beth wy'n disgwyl fan hyn, yn amlwg cymharu, mae hwn yn sôn am can asesu 2 nawr, achos mae'r sgil uwch gyda ni yn fan hyn, o defnyddio gwybodaeth ni i dweud beth sy'n debyg a beth sy'n wahanol. So hynny yw hwnna'n un rhan o'r meini llwyddiant. Beth sy'n debyg a beth sy'n wahanol, ond mae hefyd A1 fyna, esbonio gwybodaeth na ni'n gwybod amdano'r nodweddion, the features, iawn o bob un, ni wedi bod trwyddo. So y mater hyn, o mater o adolygu. So, beth fi'n argymell fan hyn, i gynllunio'r ateb o dweud pa nodweddion sydd gan stratolosgfynydd, pa nodweddion sydd gyda llosgfynydd tarian, a wedyn ceisio gweld beth sy'n debyg a beth sy'n wahanol. Wel, yn debyg, gallwn ni dweud i ddechrau, wel, mae'r ddau yn cael ei ffurfio ar y mylon platiau. I greu llosgfynydd, a mae'r ddau'n llosgfynydd. Ond wedyn, yn wahanol, gallwn ni sôn amdano beth sy'n wahanol. Nawr, ydych chi'n moyn gwasgu saib fan hyn i ateb y cwestiwn?
Felly, bobl sy'n gwylio yn fyw, na i mynd trwy'r atebion. So, stratol ysgfynydd, dyma'r pethau fi wedi'n nodi yn barod. Beth yw stratol ysgfynydd, okay? So, efo siap côn, yr ochrau serth, haenau o lidw a lafa ar yr ochrau, cael ei ffurfio ar ffynau plat distriwiol neu dinistriol, llawer o nwy yn y magma, gleidydd uchel, echdoriadau ffrwydrol, a ni'n gweld peryglon sy'n gysylltiedig fel lahars, tirlithiadau, landslides, llifau paraclastig cyflym, a o bosib hefyd byddwch chi gallu nodi enghraifft. Wedyn, llosgfynydd, tarian yn wahanol, magma balsatig helifol, ffynau platau adeiladol a mannau poeth, ni'n gweld hyn, enghraifft Manaloa. Lafa glidedd isel, swm isel o nwyon, cael ei gweld fan hyn, lafa poeth yn rededog, siap eithaf gwastad fan hyn, achos mae'r lafa yn eithaf rededog, a mae'r diameter yn llydan iawn. Llethrau'n eitha graddol, a mae enghraifft Manaloa yn Hawaii, sef y llosgfynydd mwyaf sydd gyda ni yn y byd. Okay? A os byddwch chi wedi sôn am o leo falle 3 pwynt o pob ochr yn cymharu yn effeithiol beth sy'n debyg, beth sy'n wahanol, mi fydd rhaid i rhoi 6 marc i chi fyna. Okay, arweddion ni wedi edrych ar arweddion volcaneg graddfa fwy, ni nawr yn edrych ar graddfa llai. Un ohonyn nhw yn conau lludw, so lafa yn cael ei taflu allan i'r awyr o un agorfa, so yr agoriad ni'n gweld fyna. Mae chwistrelliad lafa yn oeri'n gyflym wrth i cael ei daflu allan i'r awyr. So, meddyliwch nawr, mae lafa, so magma, yn ddeiriadau, yn codi yn fan hyn o siambr magma. Y lafa wedyn cael ei taflu allan i'r awyr o'r agorfa yma. Chwistrelliad larfa yn oeri'n gyflym wrth iddo cael ei taflu allan. Mae'r lafa wedi oeri'n disgyn i'r ddaear fel marwor poeth. Mae'r marwor poeth, chi'n mynd i thebyg yn meddwl, beth yw marwor poeth? Wel, cinder ni'n galw, sef y cinder yn fan hyn, iawn, i'w gweld fan hyn, sef rhywbeth rhwng glo, os hoffech chi, lludw, iawn, a mae fe dal yn hylysgog. Hynny yw combustible, iawn, a sef y pethau sydd o amgylch yr llosgfynydd yma. Mae'r marwor yn croni, mae fe'n casglu o amgylch yr argolfa i greu côn gyda ochrau serth, a dyma'n siap hyfryd o losgfynydd yn fan hyn. Enghraifft arall o arweddion volcaneg graddfa llai yw tiwbau lafa. Mae'n lafa yn llifo yn creu sianel. Okay? So, bosib byddwch chi wedi gweld llun o lafa yn edrych fel hyn, dyma tiwbau lafa. So, lafa yn llifo yn creu sianel. Mae ochrau llif o lafa yn oeri a caledu. Iawn, pa mae'r lafa ar yr arwyneb, mae fe yn ceisio oeri i droi mewn i rhyw fath o solid, sy'n creu haenau o lafa wrth ochr y llif. Fel ni'n gweld fan hyn, haenau gwahanol yn ffurfio. Ar ôl nifer o oriau neu ddyddiau, mae'r lafa yn creu sianel mwy dwfwn a chil, so o dense a narrow. Mae haen solid yn ffurfio ar ben y lafa wrth iddo oeri sy'n cau'r tiwb o lafa. Mae'r lafa y tiwb yn cael ei insuleiddio sy'n galluogi teithio'n bell. Ar ôl echdoriad, mae echdoriad wedi lleihau a'r llif yn caledu. So, dros amser, bydd y llif yma, fel welwch chi yn y llun, yn caledu, mae'n mynd yn dwfwn a chil, a wedyn mae'r tiwbau lafa yn troi mewn i rhyw fath o ogof neu rhyw fath o twnnel. Iawn? Ond mae hwn yn mynd i cymryd amser i gael ei greu. Nawr te, dyma diwedd i'r sesiwn am heddiw. Yn bennaf ni wedi ffocysu ar y prosesau ac arweddion sy'n cael eu creu ar hyd ymyl y platiau gwahanol. Nawr, mawr obeithio gallech chi ateb pob cwestiwn sydd ar y sgrin, sydd beth yw'r prosesau i ganiatáu hyn i ddigwydd? Wel, ni'n gwybod amdano'r ymylon gwahanol, ni'n gwybod amdano'r currentau darfidol, teniad slap ac ati sy'n achosi i y platiau symud oddi wrth ei gilydd, tuag at ei gilydd, i greu llosgfynydd fel gwelwn ni, fel welsi ni ar y sgrin. Cwestiwn arall, pa fath o losgfynydd yw hyn? Wel, pa fath o losgfynydd ydych chi'n credu yw hyn? Ydy hyn yn stratol losgfynydd neu ydy hyn llosgfynydd tarian? Wel, yn amlwg llosgfynydd stratol losgfynydd yn ni'n gweld yn fan hyn. Iawn.
pa fath o arweddion, so tirffurfiau sy'n cael eu ffurfio ar ymyl plat, a gobeithio nawr chi'n gallu ystyried gwahanol fath o arweddion sydd ar ymyl plat, a rhai sydd falle ddim ar ymyl plat, fel y mannau poeth a'r cadwyni o ynysoedd sy'n cael eu ffurfio. A hefyd bod chi'n gallu ystyried arweddion graddfa llai, fel y tiwbau lafa, a hefyd, yr un arall sef y conau lludw.